Changsade ia nambegipa somaiko man·taiani gimin anga Isolko mitelna gita namen kusi ong·bea. Aro na·simang sakantikoba changsatai ia angni sermon-na Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa. Da·al angni ra·baenggipa sermon-de Bible aro mobile-ni golpoani gimin aro Bible-ni skime aganani gimin ong·a. Ian da·aroro manderangni janggi tangani obostanko niemina ia golpoko seaha. Da·ode Bible aro mobile-ni golpoaniko an·ching knae niangna. Da·ode mobile-aran detan jakchakpilgija kamko ka·engachim. Sikenchim ong·oba mobile-aran neng·takna gita man·jaengachim. Da·ode sko miksulpilonaba uaran neng·takna man·jaengachim. Uni gimin da·ode bia indake neng·nikaniko man·emna jensalo salsao biara Bible-ko grongemna, Bible baksa golpoengachim, aiao, angade neng·taknan man·ja. Manderangan sikdepdepan, nol·reprepan angkode ramramjaha. On·tisa mai neng·taknan man·ja. Da·anba bik hello-na, da·anba bikna dot dakemna SMS sokbaana, maiba message chat ka·ana, iandake dingtang dingtang manderangni jakkalani gimin angade on·tisaba neng·taknan man·jaba, neng·takna sikpaoba neng·taknan man·ja, inemna mobile-ara an·tangni jakchakgijako Bible-na aganengachimna. Uno Bible-ara agana, "O, nang·kode indakani? Angkode baoha, manderangan dangtapan dongja, noksikoha, galkite dontokarom manderanga," inemna Bible-ara skimemna aganahana. "Angkode jakkan jakkaltokja manderangba," inemna. "Nang·kode indakani? Aiao, angade salsaba, minute-saba, second-saba angade neng·taknan man·jaba. Manderangan angkode sikdepdepan, nol·reprepan. Aiao, maiko agangen bilongpilan, angade neng·taknan man·ja," inemna mobile-ara agandapahana. Uno Bible-ba aganana, "Aiao, indakakon da·nang nang·kode, angkoba indakoha nampangming, angkoba manderang nang·ko jakkala gita dakemna jakkalaha nampangming," inemingna Bible-ara aganahana. "Angkode bani jakkalan jakkaltokja, noksiko bano andalgipa biapo bano mande rurongja, dongrongja dakgipa biapo noksiko angkode galkete donaba. Angade manderangni jakkalako man·rongbreja. Basakoba pamongrang reverend-rang jakkalan indiba uamangba gipinna skina tangkanasa uamangba daktokaia," inemingna ia Bible-ara mobile-na aganengachim. "O, nang·kode indakakon da·nang, angkoba nang·ko gita on·tisa mai neng·takna on·paha nampangming ia," inemingna mobile-ba golpoahana Bible-ming. "Aia, na·ade indakpila ripeng bang·ama?" inemna Bible-ara sing·skengahana. "Aia, nang·kode ripeng bang·ama? Ui, maiko agangen angni ripengkode. Da·anba, da·anba, hello-na, hello-na sokbaia. Da·o neng·takgnokkonoba hello, da·o neng·takgnokba dot dakemna SMS-rang sokbaia, angade neng·takna man·paja," inemingna mobile-ara agandapaha. Unon Bible-ara an·tangna indake chanchiana, "O, mobile-ode indakpila mande ripeng bang·ade. Angmingha manderang ripeng raktokja·enga. Angkoha rim·eke dangweke nitokja·enga. Indiba mobile baksan indakpile manderangara bijong ong·tokenga da·nang. Angkoha indake jakkalo namaming," inemingna Bible-ara skime aganahana. Maina bikode manderangara jakkalgija noksikosa galkete dontokaiachim. Dingtang dingtang table-rangosa, showcase ning·arangosa galkete dontokaiachimna Bible-koara. Uni gimin da·ode mai daka, Bible-ara mobile-ko dangdika gita nang·koba dangdikode namachim, inemingna skime dongrikaiahana. Golpokode inon bon·ataina. Da ia golpoara maidake Bible aro mobile-ara ku·sik agana man·a, maidake mande gita chanchina man·a inemna haida saobarang agane chonike ronaba gnang. Indiba ia golpoko segipa ba ia gitko segipaara da·aroro an·chingni chasongo ong·a obostano pangchakemna ua golpoko seaha. Uara golpo ramramsan ong·aia, indiba uan an·chingni chasongo ong·chongmotgipa ong·enga. Indide an·chingara mobile-kode inditan an·chingara jakwatgija an·chingara jakkala. An·chingde Bible-kode maming salo changsaba dangtape niaba dongja. Bible-ara a·dipra nangpilesa dongtokengana. Maming sastrokode salo changsaba nia dongjani gimin a·dip pingsa dake dongengachim. Changsaba uko manderang dokpronge mangba nia dongjachimna. Uni giminsa ia indakgipa obostano ong·engani giminsa ia golpoko segipara seaha. Uni gimin da·alo ripengrang, an·ching chanchinaba donga. Dide an·chingara da·ode mobile-ko jakkaljawama, mobile-ko jakkalna nangjamanaba donga. Ripengrang, mobile gitan an·ching pilakkon dakna gita man·a. Mobile gitan ia Bible-ko an·ching poraina gitaba man·a. Indiba bang·a somoion manderangara mobile-o pangchakemna Bible-kode ra·gija, mobile-o pangchakemna man·aigende ara mobile-niko nina, inimna pa·skimingna manderangara mobile-kosan ra·bite, mobile-oniko sastrorangko aro namnamgipa kattarangko nina gita guala. Manderang baksa golpoe agane bal·eke ka·dinge aro namgijagipa nianirangko nie, namgijagipa chanchianirangko chanchie, an·chingara sal aro somoirangko re·ata. Uni gimin da·alo ripengrang, sastrode a·dipa nangpile dipra changpilemna dongenga. Uko dokpronggenchim ong·ode aiao namen an·chingni gingtingna gingsikbean ong·dinokchim. Ia nakpre galkete an·chingni sastroko donenga. Indiba ripengrang, ia sastroara Isolni katta ong·achim. Sastroara nang·ko angko jokatna man·gipa, nang·na angna ka·dimeaniko on·gipa, nang·ko rama dilgipa, nang·ko jokataniona dilgipa sastroara ong·achim. Indiba manderangara ia sastrokode niwekja ga·wekjaha. Sastrokode salo changsan dangtape nijaha. Da·anba mobile, da·anba mobile, da·anba busy, da·anba busy. Samingba phone ka·a, samingba chat ka·ana, samingba namgija kamko ka·ana. Ia dakna kamnasan an·chingara mobile-koara jakkalaha. Indiba ripengrang gisik ra·bo. Da·alo an·ching seng·ani chasong ong·ani gimin ia mobile gri an·ching janggi tangna gita man·ja. Ba ia mobile gri an·chingni pilak kam ka·anirango an·chingara ta·rakbate chu·sokbatatna gita man·ja. Uni gimin an·ching ia mobile-ko nangchongmota. Uni gimin da·alo an·ching ia mobile-ko nangan baksa ia mobile-ko an·chingara nama kamna jakkalgenchim ong·ode baditan an·ching Isolni patianiko man·genchim. Ong·jagenchim ong·ode an·ching ia mobile-ko ong·gija kamnasa an·chingara jakkalaigenchim ong·ode an·chingara da·o golpo gita Bible-ni skime agana gita iao angkoba indike mobile-ko gitan jakkalpaode namachim da·nang ingipa gitan an·chingba ong·aigen. Uni gimin gisik ra·bo, sastrode nang·ko jringjrotni janggiko man·atna gita ua sastroan jringjrotni janggi gnangna. Na·simang Johan odhai 5-ni pod 39-ko nibo, iano jringjrotni janggi gnangna. Chong·motan Isolni ia katta ong·ani gimin, Isolan ba Jisuan nang·ko angko jokatgipa ong·ani gimin, an·chingara jokataniko man·na gita ia sastroniko poraina gita nanggen. Ia sastroniko poraisa an·chingara jokataniko ning·tubate ma·sie ra·e an·chingni janggi tanganiko dingtangatna man·gen. Uni gimin sastroan an·chingni matchramgnigipa tonualna, an·chingko warachaknagipa, chel·chaknagipa tonualna bateba matbatana. An·chingna Ebrirang odhai 4-ni pod 12-ko na·simang poraigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Aro na·simang 2 Timoti odhai 3-ni pod 15, 16-koba na·simang poraibo. Ia sastroan an·chingko jringjrotni janggiko man·atna, an·chingko skigipa, manenggipa, an·chingko chaka de·mesagipa, an·chingko didigipa ia sastroan ong·a. Uni gimin an·ching ia sastroko watgalna gita nangja. Sastroko an·ching galchipna gita nangja. An·chingo mobile-o an·ching da·ode Android phone-ko jakkalgiparangde gimikan mobile-o an·chingara Bible-rangkoba chipimna dona man·a. Uni gimin angni na·simangko ku·patianina sikani indake ong·genchim je, an·ching pringoba, an·tangoba an·chingara sastroko nia. An·chingara tusiani chakatiba an·chingara sastroko nina gualna gita nangja. An·ching tusiengon ba chakaton an·chingara mobile-ko rang·san dangdike nia. Saniba notification, saniba watatanirang, saniba aganani, saniba maiba dakatanirang, aida sokbaengnaba gnang. Ai saoba angna maikoba aganetengnaba gnang ine an·chingara pangnan sastrooniko, ia mobile-oniko pangnan an·chingara nironga. Indiba gisik ra·bo. Sastrode indita notification bang·ana. Sastrode indita namnamgipa kattarang, gital gital kattarang, an·chingni salanti janggi tanganiona dakchakgnigipa kattarang sastrode bang·pretaiachim. Indiba changsaba an·chingde, aiao sastrooniko nimingna, aiao da·asalo angni janggi tanganio maia namgni donggen ine an·chingde sastrooniko chanchie ba sandie nia dongja. Indiba mobile-kode an·ching rang·sanan chakataoni mikrakaode an·chingara mobile-ko dangtape maiaba notification gnangma inemna an·chingde mobile-nikode dangtape nia. Oe, indake dangtape niani mamung gualani dongjachim, indiba an·chingni gualaniara Isolni kattakoan an·chingko jokatnagipa, an·chingna janggiko on·na man·gipa, an·chingko an·ching bajoke rakkina amgipa, an·chingna gamko on·na man·gipa ia sastrokoan an·chingni galchipskaa. Ian an·chingna dal·bea gualani ong·a, dal·bea gualani ong·a. Uni gimin da·alo an·chingni chasongde, mobile-de, oe, minute-saba, second-saba neng·takna man·ja. Da·alo an·chingde 4G-ni chasong ong·ani gimin, Jio aro dingtang dingtang bilakgipa internet-rangko jakkalani gimin, an·chingde changsaba an·chingni Facebook-ni, WhatsApp-ni, an·ching WhatsApp-ni aro Facebook-ni online ong·aniko an·chingde changsaba off ka·a dongja. 24 hours-an an·chingde online ong·aia. Changsaba off ka·na nangani dongja maina ramram bon·aniba dongja. Maina an·chingna bang·a MB-rangko da·alo ia seng·ani chasongo bang·a MB-rangko an·chingna on·ahani gimin, MB bon·na nangani giminba jajrengani dongjani gimin an·chingara 24 hours-an an·chingara online ong·e donna gita man·aiaha. Oe, ripengrang. Anga na·simangni online ong·e donaniko anga aganenga ong·ja indiba miksonganide an·ching Sastrokoba pangnan ready ong·na gita nanga. Sastroko porainaba, Isolni kattanaba, an·chingara jedake Facebook, WhatsApp-ko pangnan salantin online ong·e donna gita, an·chingba Sastroko pangnan poraijringna gita nanga. Uni gimin ripengrang, da·o an·ching jakkalenggipa mobile phone baditan an·ching mandena gamchata uana bateba, ia an·chingni jakkalenggipa an·chingna Isolni on·gimin ia rongtalgipa Sastrode namen gamchatbata. Uade an·chingko jokatna amgipa ong·a. Uade an·chingko nama aro namgijako uiate namaona re·dilgipa rama mesokgipaba ia Sastrode ong·a. Uni gimin hai an·chingara pangnan pringo chakataren an·ching skangba Sastroko poraichengna aro tusina skangba an·ching pangnan Sastroko poraina. Unode an·chingni bebe ra·ani namen bilakbataniko man·gen aro an·chingna Isolni indin on·gimin jringjrotni janggiko man·na gitaba an·ching bang·bate ua Sastroniko ui ra·na gita man·gen. Uni gimin nisoenggipa sakantinan dingtangmancha Isolni bang·bee pattiani aro donge dakchakani ong·china angni sika aro bi·ani ong·a.